Ullumikkut sammissoqarnera kiinara pinnersartarneriga. Una. Uunga. Aajuna inernera. Ja. Aatsaannguaq takuat qanoq inerneqarnersoq. Taava. Ja. Aallartiinnariarta. Aallaqqaammut nujakka illoqartavaannarpakka cremereernikuuvunga. Ja, taamaammat kurprodukterpassuit kiinannut ilinnissaa amigaataaginnarput. Produkti siulleq atugassara qanittumi ColourPop haulimi allaqqasumi linkia ataaniiliumaarpara, tikitseequtiginikuusara una ColourPopimit Rose Quartz Crystal Priming Spray atussavara. Produkti atugassara tullia una Laura Mercieriminngaanneersoq concealeri eqqaasaqattaareernikuugunarpara videomi taakku isiginnaartarakkit nalugunanngilaq sunaanersoq. Qingami sinnera aappaluttarama uanga ilannguttavaannarpara. Taavali bumseqaruma, aamma bumsikka ilanngullugu. Aaku. Marluk. Beauty Blenderi atussavara. Øjenskyggeqarniaraangama aamma concealeri primeri atuinnartarpara. Concealer setterniarlugu una, ja, una aasiit Hourglassiminngaanniit Veil Translucent Setting Powder atussavara. Beauty Blender atorlugu. Una aamma takusaqattaartareerparsi, nalunngilara allanngortittariaqarunaraluarlugu bronzer atortagara, kisianni suli seqinnertaq atorniarpara suli. Seqinnerpallaartarunnaarpat allamik taarserumaarpara. Børstillu atortarpara Morpheminngaanneersoq Y4. Taanna iluarisorujuara maaliipaginnariarlugu kiinaa. Una aamma uteqattaartareerpara Hourglass. Taava una aamma Morphemiit E4 børste atorlugu. Taava taakku atoreeraangakkit børste una e.l.f.-iminngaanneersoq stipple brush atorlugu akuleritsillugu. Highlighterinik misilinnikuunngilara, kisianni highlightertavaannarpunga, una ColourPopiminngaanneersoq Super Shock Cheek Lunch Money atussavara. Børstillu Morphe R36 atussavara. Aana uani. Qallukka pineqanngillat uani. Aana uani qallulerlunga. Aana uani kiinama inernera tamaani qallulerlunga isikka minikkallaannarlugit. Neriuppunga isiginnaarluartutit. Neriuppunga likissagit, subscribissasitit, subscribersimanngikkuit delissagit. Tulliani takoqqikkumaarpugut.